Shmai, sut ydych chi? Heddiw, ni'n cael stori I chi. Y stori am y dau het. Y het Cymraeg a'r het o Lloegr. Felly, Megan Jones, Pencampwr, chwarae teg iddi hi. Felly, y penwythnos diwetha, enillodd y tîm rygbi merched Loegr y cwpan ar byd. Longyfarciadau, mae'n hon tîm rygbi anhygoel. Mewn y tîm hon, y seren o'r midfield ydy Megan Jones, Gymraes o Gaerdydd. Anffodus, dwi wedi clywed Cymru eraill yn gwino a dweud bradwr, neu sut gallai hi chwarae Loegr? Gaeth hi ei eni yn Gymru. Felly, mae tri pethau gyda fi I dweud wrth y gwynowyr. Gair Cymraeg newydd, gwynowyr. Okay. Peth 1. So, felly gaeth Meg ei eni yn Gymru. Pobl dweud, rhaid iddi hi'n chwarae I Gymru. Ond gaeth George North ei eni yn Lloegr. Dylai fe'n chwarae I Lloegr? Daeth ei tad hi o Gymru, ond daeth ei mam hi o Lloegr. Felly mae hi'n gallu dewis rhwng y dau. You know? Fi hefyd, daeth fy mam o Gymru. Daeth yn had o Lloegr. Felly, dwi'n gallu wisgo het Lloegr, het Cymraeg. You know, usually, dwi'n dewis I wisgo het Cymraeg. Ond, yeah. Pethau 2. Peidwch ofyn pam ydy hi wedi adael Gymru. Mae'r ateb yn amlwg. Rhaid I ni'n ofyn sut allan ni'n wneud arni hi I eisiau bod hi I aros yn Gymru. Beth ydy anghywir gyda'r WRU, you know? Does dim ond llai cefnogaeth am y tîm merched Cymru o'r WRU. Os ti'n cael y dewis, you know, aros yn Gymru ac wedyn fynd dim yn un man, neu fynd I Loegr ac wedyn fynd i'r cwpan ar byd Pencampwriaeth. Dewis anodd iawn. Dim syndod Meg Jones wedi dewis I chwarae I Loegr. Yeah, mae rygbi yw'r gêm proffesiynol yn Lloegr. Ond yn Gymru... Yeah. Okay. Peth 3. Ac yn olaf, y berson Cymraeg wedi llwyddo yn y Pencampwriaeth, y cwpan ar byd. You know, os ti'n ddim yn gallu bod yn hapus am hi, just bythwch yn dawel. Okay. Hwyl fawr.